Añí kiyólla ARSA re support gorí? Tuáñra mone goró de añí ARSA re support gorí de, añí Arkanor zobinor mazé kessú faibálla, Arkanor maincór loge kessú link asé, Arkanor manúic loi añí loi kessú business goríbálla. No, mor dilottún azor aiyé de, azor egan zahir goróm de, mui ARSA support gorí, tuáñra yó ARSA support goró. Faida ki buli hoilé, ze gasór guijja thík, gas íbar gura thík. Toi ehón ARSA re support goródde tákile ARSA ze solar, ARSAr zimmadar ókkol beggún leader. ARSAr hár mujahidin ókkol leader boni giyói. Toi ér uottún aró oinno oinno party. To be honest, hók hotá hoilé mottón añí nize bade maincór loge hóraf ói zaigói, ítalla mottú hoitó mone hoó. Toi bade time bade Allah uggwá uottí asé, mottú Allah bade honikka zorurot noó de, egan báfi bade hók hotá hoi felo hoóde. Ibá 2026 solodde, ibá 2026, añára óiye de last generation, zedeke añára koumor babute zani. Añárar tin next generation aiyér de íba ehón añára koumor babute no zani. Bukellai, añára to already mostly 99% koumor halotor babute no zani, koumor babute no zani, Moge zulum goijjé de ki no zani, añára fúnir de. Ehón 2026 or mazé añára ki tuaidde, leader tuaidde, leader hare maniyum. Kuran forile automatic leader boni giyói. Allar nobiye already 1400 bosór age Allar nobiye already leader banai di félaiye. Añí kiyólla ARSA re support gorí? Tuáñra mone goró de añí ARSA re support gorí de, añí Arkanor zobinor mazé kessú faibálla, Arkanor maincór loge kessú link asé, Arkanor manúic loi añí loi kessú business goríbálla. No, mor dilottún azor aiyé de, azor egan zahir goróm de, mui ARSA support gorí, tuáñra yó ARSA support goró. Faida ki buli hoilé, ze gasór guijja thík, gas íbar gura thík. Toi ehón ARSA re support goródde tákile ARSA ze solar, ARSAr zimmadar ókkol beggún leader. ARSAr hár mujahidin ókkol leader boni giyói. Toi ér uottún aró oinno oinno party ókkol asé, oinno oinno team ókkol asé. Tarár nam kiyólla no dórir? Taráre nafot gorí de no, tarár ham dahá no za de. Toi ARSAr yó hodún maincé nafot gorí kiyólla, hodún añáttún hoit fare ARSA gom lage kiyólla, añár honó uggwá maincóre zulum no goré, añár honó uggwá gana guccí zulum no goré, ar ARSA ye zulum goijjé endilla añárar koumor bútore yó no dekí. Toi hodún hodún maincé ARSA nafot goré kiyólla buli hoilé, ARSA ye ítarar gana guccí mari félaiye endilla tendilla hoó. Egen tará yó sukán no dekí, tará yó bana fúinna de, mohor tará gana guccí golti egan tará no mane, golti ogan aner, ARSA ye mari félaiye de egan. Egan honó proof sára hoddá hotá, hotá ókkol. Toi ehónor time ot 2026 or mazé añára adum fudum tuaidde ki, ar Rohingyar leader honnúa, Rohingyar zimmadar honnúa. Sisegán zodi adum fudum añára tuaidde ói tákile time or mazé 2026 or mazé. Añára keéngorí añárar decólla azad goróiya. Añára to nizor fet boroiya ókkol. Há? Keéngorí bála añára nizor decólla ham goróiya ókkol. De ehónor time or mazé Arkanor zobinor mazé ze asé, tará beggún leader. Baáre neli giyói gori leader kiyólla mana zaibo, kintu begairot mana zaibo. De baár decót añára leader hare manai de. Yes, quality wala manúic ókkol asé, ekzon duizon zari nam hoidde tákile Mohammad Nur, ar Visionor Mohammad Nur, íbattún ó ARSA support goré, ARSAr commander ókkolor babute bout tarik ókkol goijjé. Doctor Kutus Shah, íba yó Arkanor zobinor commander ókkolor tarik ókkol goijjé. Egin beggún barik barik elom fozilor manúic ókkol. Zedeke ítarar nam ó musolman, tarár buzá za de yó tará musolman de egan. Toi oinno egin ar zein ki asé, tará beggún nizor fet bórar de. Tará honódin leader boni no fare, tará leader mane de te bodda bolod guru óit fare. Ete bodda uggwá uneducated óit fare. Uggwá elomdar maincé eginore leader kiyólla manibo, egin honódin leader level or mazé ói no fare. Leader quality, ze manúic kinor nam dóri Doctor Kutus Shah, Mohammad Nur, tarár théngor tole de ai no fare. Comparison goijjé tákile, yes, baár decór mazé Mohammad Nur tará, ze tará, Doctor Kutus Shah sáb tará asé, tará to ki goron asíl de, politically uggwá baár decór mazé Arkanor zobinor maincólla ham gorédde, politically uggwá abas tulédde endilla uggwá organization toiyar goron asíl de, leader toiyar goron asíl de, no, uggwá party toiyar goron asíl de, ze manúic kin already kabiliyot, kabil asé, tarattún goron asíl de Sisegán, tará Sisegán kiyólla no goré, kiyólla weak point, egan, we don't know. Tarattú goré hoóde kiyólla añára sailé añára beci young star ókkol añára uçí de, next generation ibá añára aiyí de. Tarattú cíko hoitó de. Ehón añára zodi koumor babute zodi study gorí de tákile añára sailé kom beci weak, kom beci norom halotor mazé. Why? Ehón miliciar mazé edún halot ódde, bana uggwá ARSAr torfóttu uggwá video aiyé de ibá zeddúr respect gorá za, baár decór bolod guru ókkole zeddún hotá hoó, egin mazé respect gorá no za. Arkanor zobinottú aiyé de ibá, ibá kiyólla ibá gujja, gujja intiri tállai. Area ginore respect gorá za. Adde budde Amerikar mazé añí ze time mazé ARSAr border táikki, zai baade maincé beci dhoraito more, maincór loge, bodda bodda manúic loge hotá hoi de, tará beggúne dhoraito, advice no goitto, tará hoóde fulice dóri félaibo. Añí de adde budde baáre así. Allah more aró betor banaiye, betor jozba diye, betor age nigiyé, Allah de more hefazot goijje, Allah de more har somoi sai rakkíl. Mui zo addu fuddu ARSAr bota korot táikki táikki hoó táikki, ze zagar mazé añárar koume hóram magito za, UN or headquarter or mazé, zai bade añárar maa boin zena goijje, añárar maare maijje, añárar boinore maijje, córom no lage begairot ókkol. Endilla hoó de zagar mazé añí ki gorí aiccí goi, ARSA, eganor sinno, añárar koumor sinno egan, tuáñra añárar maijjó de na, añára tuáñrar maijjum eganor moksud. Toi CC bare añárattú deeply study gora foribó, duniya eganor mazé añára hoiyabbo no táki, mohón añárar koum ókkol, the biggest problem óilde añárar koumor bútore, mone goró de ki añára duniya eganor mazé hoiyabbo táki de, añára Amerikat focí goi, añára Malaysiat focí goi, añára oinno oinno zagar mazé stability goi hoiyabbo táki goi goi. Añárattú nizor sinta beci, oinno bái aindor ginor sinta nai. Moribar Allah ki juab fusár goribo de, ki sual fusár goribo de, eganor tension nai añárattú. Ehón zodi añára zodi hakikotor mazé Rohingyar hotá zodi hoito saile barir mazé, añár buzonor mazé, añárar koumor bútore cúndor uggwá organization toiyar ó foribó, zere ki ARSA support goró de endilla uggwá organization toiyar ó foribó. Ítara sára honodin añárar koumor azadi ai no fare. Bangladecor mazé tuáñra só, hodún manúic ókkol honodin tará ARSA support no gore, tarár bútore yó party duwá tinnwá asé. Bad decor mazé yó tará deeply cúndor uggwá support no gore, dhora. Oinno oinno gine dhora gela de. Toi añárattú zodi CC ba zodi strongly zodi toiyar ó de tákile bad decor mazé, zere ki ekulti hotá hoi bade okulor maincé fune, okulor maincóttu hoile ekulor maincé fune. Tarár bútore zodi communication táke de tákile, duni mikká maincór loi hotá hoite asan óibo. Ehón saile bad decor mazé endilla uggwá community r giyan aijje, endilla uggwá organization aijje, zere ki uitará support goró de endilla, deeply tará defend goró de endilla. Toi tará defend no goró de tákile tará hóraf manúic, hóraf maincór nozoror mazé táki zaibo goi. Manúic uggwá zodi hosúri goijjé de hoi fare, more zodi fulice dóri nizar goijjé tákile kurar mazé añáttu sabut gora foribó, añí hosúri no goijjé egan. Añí zodi nai de tákile kura eganor mazé añí sabut gorim keéngori? Ehón ARSAr babote zedukkún propaganda ókkol soler, tarare defend goróiya manúic nai, beggún begairot ókkol beggún dhora. Toi dhora de manúic ókkol foran zaliyó dec azad gori no faribo, agottú iman wala bana foribo, jozba wala bana foribo. Leader automatic leader already asé, leader or zoruri no, Arkanor zobinor mazé lorai gorór de beggún leader ókkol. Beggún leader ókkol. Tarare izzot goron, tarare respect goron, tarare support goron, simple. Ar kessú no lage Rohingyattún. Tará zodi uçé de tákile Rohingya uiththé, tará zodi moijjé de tákile Rohingya moijjé, tará zodi hótom ói de tákile Rohingya hótom óiye, simple. Yar tore bec hoibar zoruri no.